Hello friends, welcome to my YouTube channel. Itin tuna kahin sei ding hile call forwarding a kona, call forwarding hi aphat lou dan, aphat dan um in, aphat lou dan um in, aphat lou dan hi, na thil jouse kichai jeng thei hina tabang a um in, chuchu kahin sei ding hin, iti bol dam ahilou le bol a pha ham phalou ham na kahin sei ding hin, chuchu abul a kona jo dagei nahin vetpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga hin, kipan in ka video ho abul a kona jo dagei nahin vetpeh jijin kipa thu kahin sei hi. Te ka channel a thah na lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, direct pan tin. Call forwarding hoiya um ham tile setting, phone setting a kona ahin, ahilou number a kona call forwarding kibol thei hina. Chua hi kasei nom chu apha langa naman a hile, call forwarding naman hi, hoilai ham khat na, naboina petna, ahilou le, nachena, na phone battery kichai ham, ahilou le, network nanei lou ham, chupet teng le call forwarding nabol thei hina, call forwarding teng le nabol a le chun, naloipa ham khat na, ahilou, naloinu ham khat na kona naga call forwarding nabol a mi toh nakihou thei hina, network umna. Nang network umlou, ahilou le, nang phone dead ham, ahilou le, na phone battery umlou jeh a thi a teng le chun gaman ding, hina chu call forwarding message jong hung ding. Teng le call ho min hin phone jouse chu call hung ding hina naloinu ham phone a chu, tabang chu hin. Te khat langa phat louna cha kona iti kiven diu ham tile, ipi phalou ham chu gahe masa leu hen. Call forwarding hi, example a, tu masang jep ma chu ga kisei sao jep le. Tu masang jep ma chu call forwarding a kona mi kichem fraud hung um kha hina. Tua example a ken, mi kahet kha lou khat. Ahilou le, kahet kha lou nangho ham khat chu, na phone, ka phone setai, ka phone battery abei in, khatvei call forwarding neiga bolpeh in kati na. Teng le chun chu call forwarding chu na phone a kona chu koi, ka number ham khat ahilou le, hacker ham, kaloi ho hacker khat ham number chu kabol a le, call forwarding chu langa che tai na. Ache pet teng le chun, thil ama hin bank account ham, bank account langsang ham thil dang dang na. OTP che, na Gmail, na YouTube account kisan nong hack thei. Chuchu example a, a number chu ala a, na phone number a chu phone number nahin add teng, na call forwarding nahin bol teng le chun, alanga khoipa hacker ham fraud pa chun bank account ham chu ahack got na hile, bank account chu number ham chun me in tin tin message OTP che ahi na. OTP ahung che teng le chun chu OTP chu hoiya che dam tile, number forward nabolna phone a chu che ding na. Phone a che teng le ama sim a chu che lou ding tai, call forwarding number napehna sim a chu direct che ding na, ama message chu direct langa lut ding. Ahung lut teng le ipi bol ham tile, call forwarding, tia hacking bolna a chu OTP che teng, OTP chu ala chu ahet lut hina. Ahet lut teng na bank account kisan nong direct achai jeng thei u ahi. Teng le khat langa chu Gmail ahi na. Kei a tu masang jep ma kasei doh lou hin, eima tu masang jep ma chu, laiya ka account, ka YouTube account hi kihack ngai hina. Chua hi kasei nom chu nidang teng kahin sei ding, phacha kahin explain ding, eima tua chomcha khat ga kisei le phone jeh a hina. Phone hi kasei banga chu phone tamtah, phone hoitah tah um in na, ahivang abona hi kitup lou ahi. Security hoilou hina, security en iti ikoi vanga chu security hoi jou lou ahi, phone chung, phone jeh a hina, hijeh a chu phone kahin reveal na chu kalahna ho chu, chu jeh a chu kalah hina, chong chu kahin sei ding. Ahivang chua hi gasei nom chu chua ahung hetna a hi chua ken, number hung ahi na, ahin bol uva chu ka email, ka Gmail a hi number hung jeh ahin, chi number hi, number thum hung in, example 24, 25, 26, 27 ti a number thum le le hung jeh na, chua chu kona chu hoipen hi dam langa pa chun ahin ta jeh hina, ta jeh hin chua tabanga chu hacking chi ahi. Chi number chu kame akitoh kha a ka number aman langa a number mu toh ka number hung doh thum a chu khat penpen chu kame kha ahile, ahilou le, akitoh kha ahile, ka account chu kihack jeng ding hina, tabang chu hin. Tua, call forwarding jong chu tabang chu hina. Call forwarding nabol teng le chun, chinu number ham, chipa number ham chu a phone a kona na number a call forwarding nabol kha ahile, a message jouse chu hung ding hina nang koma. Teng le a call ho kisan nong hung ding. A call ho hung teng le chun ipi ti ding ham tile, na ko, chua kona chu ama account chu na hack got ham, ama email chu na hack got ham hile chua kona chu ki hack thei ahi na. Easily tah. Tin chua kona chu na account achai jeng thei. Hijeh a chun chua kona chu kiven a min lampi dunga ahilou le hoilai ham khat a na phone hin thum a call forwarding ding ho a ahilou le mi khat ka hou ding ahi, ka battery kichai tai ti a call forwarding nei ga bolpeh in ti ho hi itia bol lou dingin kahin hetsah ahi na. Chua kona kiven dom diuvin nong kahin tem uve. Chu chu fraud ho kichepna khat ahi na, khatna ahi ti chu ahin. Call forwarding chu apha in, aphatna a iman a le apha ahin. Asetna langa iman a le phatna phatlou ahi na, ti chung chu ahi. Kipa in abula kona jona gei in hin vetpeh in kipa thu kahin sei. Tin chua hiche video a kona nangin phatchomna hetbe na kanei e nati le lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Kipa in.